এই এত সহজে খেলা থেকে ছেড়ে দেওয়ার মানসিকতা নিয়ে মাঠে নামিনি। খুব সুন্দর একটি খেলা, অ্যাগ্রেসিভ হলো খেলার একটি প্রধান বৈশিষ্ট্য। দুনো টিমের পক্ষ থেকে আমরা সেই অ্যাগ্রেসিভটা দেখছি, কিন্তু এখনো গোল সংখ্যা 0। Rwjaknai borok rwjaknai naidi. Tam live de tong, nini YouTube channel da. Koijon nai tong sa? Zero. Zero. Abono share khaigwi. Ani YouTube channel de. Nini to, nini channel tong lana. Masa nai tong sa. Naibai di share khaidi je nai tongnai ma tam naile sumne. Je nai tongnai jotono share khaidi. Jotono thang pai kha gini puila no. আমাদের আজকের এই খেলাটি সরাসরি সম্প্রচারিত হবে ইটি নিউজ নামক একটি নিউজ চ্যানেলে। আপনারা ওইখানটায় আমাদের আজকের খেলাটি উপভোগ করতে পারবেন। NS Tiprasa. Tiprasa. দারুণ, দারুণ খেলা চলছে মাঠের মধ্যে। খুব বিশাল একটা শট মেরেছে আগরতলা একাদশের। Mare. Belai kheno hom dodong, norom dodong, kwrak dodong khela chol tongo oro. Tini Agartala bai Koraimura hanwi tongya thanglai tonglaio. Tabuk o ma Koraimura rok bol sojak. Thangwi tongo, o chwrai khe mung lang asuk tongo. Begi shot wngjak, tam chor twi wngjak. Je nai tongnai, jotono subscribe khai. Share khai rwbai de. Jara live, WhatsApp status rwi kha de. Live nai tongnai, borok kisa share khaina bai koijao. Support khai di. Iko tabuk ni tongo. Agartala ni yago. NS Tiprasa no kisa share khai rwbai di o channel no. Iko Agartala Koiramura manjak khaina. Ei phol wngkha po tamjani aste aste wngwi. আহত হয়েছে বলে একটি প্লেয়ার এমন মনে হচ্ছে। Tam nanglaino saimaya. এটাই দেখার প্লেয়ার কতক্ষণ পর্যন্ত সময় নিয়ে আবার পুনরায় খেলা চালনায় সহায়তা করে। মোটামুটি সুস্থতার একটা আভাস। Nang nang chakir banya. Risina. Tam tam kha tabuk oro. Commentary man sabda. Ang commentary rwna ang photo biyango. Ang commentary rwna. Tinjona nai tongo. O, phol wngwi buna nai tongo tabuk jor tei. Nok nai tongma khana. বাঁশি বাজিয়ে নিয়েছেন, খেলা শুরু হয়ে গেল। Iko bui rohoka Agartala team akuk laijak. Koiramura hainai wapas. Iko Agartala team bol yago. Oh my God, tabuk. Belai no thwngkwrwng. Nayo tonglaio. E bui rohoka Agartala team. E Agartala team. Tamjani nai. সৌন্দর্য আছে না? E ta tamjani kha. E corner rijak kha. Paikha khaisa no. Paikha khaisa no. Kung khaina kwrwi. Corner buna nai tongo. Iko bui rohoka thaske gol wngliya kisane. সুন্দর একটি শট, কিন্তু গোল করতে পরাস্ত। Naisugwi tongmani sitra gol wngyani দুনো টিমের গোল সংখ্যা 0। Koiramura begi shot sapra nai tongo. Phungsari ma bai uri sari rohoka Agartala, Koiramura team, Agartala team yago bol. Tabuk Agartala team sojak bol, sojak gol rwna phaiching thangwi tongo. Agartala team yago bol, tabuk thangwi tongo aswk. Ei bui rohoka, ei gol, ei corner wngliya, kosbar wngliya. Agartala, Koiramura team yago bol, tabuk bui rohoka kusungma khe, nokha bai biri tokha. Agartala bol mankha. Agartala waisa sorai rijak, haiphano Koiramura, Koiramura yago bol. Chwng saimalaini tabuk tamo. Tabuk Koiramura yago bol tabuk jor tei Agartala team kuthum laijak, phiya bothop hakhe. Hwnkhe tabuk bui rohok Agartala team waisa pass khaima bai waisa no. Roson no sar no nang Roson no. Bui rohok iko sugan bui rohok. Obin bung simana. Roka, ai super kari di ho waisa. Au ei pass khai ri ko Koiramura team. Iko tamjani bahari tong khe. Referee bai waisa foul rijakma bai tabuk. Yakung belai kuchuk tisama bai. Yakung bo. Yakung belai kuchuk tisama bai foul rijagwi. Tabuk haino baharwi head bai pass khailai goal rwna phaiching thangwi tonglai Agartala team. Koiramura bai haino bui rwi hojak tabuk haino. আমরা ইতিমধ্যে দেখতে পাচ্ছি খেলার খুব জমজমাটপূর্ণ। Achukdi, achukdi nwng. কোয়রামুড়ার আক্রমণ, দেখা যাক কিভাবে আগরতলা আটকাতে পারে। শট, গোল। সুন্দর একটা শট নিয়েছিল কোয়রামুড়ার খেলোয়াড়। আবারও Mosdeng da swnamwi chanai kha, ta khai kha. Gurok. Je bujune buji de, buji ekon mui tongnai. Gurok ori chalainai. Ekhani live choltase. Bui ri homai waisa nai ko pass khailai tong khe borok. Agartala team bol yakungo. আবারও আগরতলা আক্রমণ, দেখা যাক, খুব সুন্দর ভালো defence. Koiramura team waisa defend da kwrak. দেখি, খুব ভালো। ইতিমধ্যে আমরা দেখতে পাচ্ছি। আবার সুন্দর, সুন্দর করে, খুব সুন্দর। খুব সুন্দর বিকি এবং তার সাথে দেখা যাক কি করতে পারে। খুব ভালো আগরতলা গোলকিপার, খুব ভালো, এবং তার সাথে একটা কর্নার। Borok par khai mangla, buisano. Chwngla practice tongo hai da. Je ani commentary khaimani je naithok tongnai jotono like. Tinjon nai tongnai tinta like khairi bai. Comment kaisa khlai ridi, ta naithok to. Comment khas khas nai. দেখা যাক, খুব সুন্দর পাস, কিন্তু তার সাথে goal par wngwi thangkha. Je ani commentary naithok khe aborok like ridi, naithok khe like ridi. Hapen like ridi norok. Hapen like ridi, just like man norok. Iko Agartala team bui ri hoka, waisa no Koiramura ni yago ball, waisa dakar mai foul man thaka. আবারও Tam foul mansa bo? Narikra dap. এটি foul. Na pel. Eh, foul se baba. Oh, দেখা যাক। Ei, Aphayung, kunaro. আবারও পরিবর্তন। আগরতলার দলের খেলোয়াড় 88, jersey slai. Purohit jersey. Yang ti phading chari, tamo yang ti tha. Yang ti phading yang ti. Come on. Hey, bro. Hey, come on. Best of luck, bro. Hambai jotono nokno tinjona like rikha, hambai ta commentary simi khwnai tongnai norok, nok aswk norok khela nai tongmano nai. দেখা যাক। Kok kwrwi? Agartala. Wngwi mano. Borok player team ki. Wngwi mano yar. Chwng gaur dibe to, moi to. Tabo Agartala team han bulajak. Oh my God, Koiramura waisa bui ri hoka waisa sotara. E ta Koiramura. Bishu বলকে সামনের দিকে ঠেলে দিয়েছেন এবং তার সাথে কোয়রামুড়ার আক্রমণ কিন্তু খুব সুন্দর ভাবে ডিফেন্স করেছে আগরতলা। আবার আক্রমণ, দেখা যাক আবারও কি করতে পারে, দেখা যাক, দেখা যাক। বিশু, খুব সুন্দর, খুব সুন্দর করে বল কালেকশন করে Disturb, disturb khai ang Agartala goalkeeper. Ma tongwi kha. Ayang maisingo. আবারও Tabo haino tak tak nai tongo se bong yak mari waisa Agartala, Agartala team. Oh, tai kisan bagwi tabo Koiramura ni Agartala team. Bol na thaki thaki tongo. Tabo guna nai tongo borok tabo. Tamo khaino tamo ri hoka. Waisa no bol. Waisa bol. No share khaidi. Tabo khela le tamjani wngwi ri kha. দেখা যাক। Commentary man kaham no, dialogue. খুব সুন্দর। Tamjani bol haino phirogwi sanwi tongo. Akon bising maya kwtak khuna. Buji mankha tabuk iko like ri kha, nwng khorang sajagwi. Tabuk khna simi tongo referee ni yago bol. Ei tamjani tinta drop rok, ei bui ri hao kahai nai tamjani tinta drop rok khaisa. Khub sundor bhabe. Haphano norok ang commentary khlai tongdi, tabuk jortwi Koirimura ni yago ball, tabuk Koirimura thaska pass khai tonglaio, waisana Agartala team defense khai tongdi, waisana bui ri hao saka o. Tokoi khub bhalo defense. Koirimura bui ri hao kahai nai. Tabuk Agartala team ni yago waisana ball, tabuk Agartala team rok haino. Dekha jak. Pass khai tongdi thas thas khe, Koirimura yago laijak, pass khai laijak, tabuk Agartala team yago ni yago ball, tabuk haino thas khe carry khai tonglaio. Tabuk carry khai tonglaio, thas khe borok Agartala team yago ball, pass khai tonglaio, borok haino Koirimura, Agartala team yago ball. Dekha jak. Referee foul. O, foul rijak tamjani gusma tongma hai, bulai ma, boxing rwma hai, nuk কাউকে হাতে ধাক্কা দেওয়া যায় না, ধরা যায় না, তার জন্য referee foul. Belai rwngkha, belai rwngkha. Dekha jak. Borok Agartala. Je tinjon no nai tongnai phatsa khe comment khai rwgadi. Sab nai tong nai ta chwng bo hai da. Bo parani kisa comment khai. সুন্দর, দেখা যাক কি করতে পারে। কিন্তু তার সাথে গোলকিপারের খুব কালেকশন খুব সুন্দর। দেখা যাক আবারও এবার কি করতে পারে। Defense khai Agartala team bui ri hoka haino phirok. Agartala team yago ball, waisana sotonwi bui ri hoka, waisana Koirimura team yago waisana ball, yago ball. Agartala team defense khai tongna haino tamjani khai ro, goal lagi jan. Bui ri hoka Agartala team, Agartala team yago ball. দেখা যাক বীর কি করতে পারে। 6 নম্বর জার্সি পরিহিত বীর, দেখা যাক কি করতে। ডিফেন্স এবং অ্যাটাক করে বলকে ক্লিয়ার করলেন ইঞ্জাম। বল আগরতলার সাইডে। Do not disturb mode khai rwkha. তোকে খুব ভালো খেলোয়াড় এ মাঠে। তোকে। আর প্রথমার্ধের খেলা 2 মিনিট বাকি, রেফারি জানিয়ে দিলেন। আউট। খুব সুন্দরভাবে খেলা পরিচালনা করছেন মিস্টার জামাল এবং তার সাথে আছেন মিস্টার বুদ্ধ এবং অকেন। খুব সুন্দর। দেখা যাক, আবারও বিকি, বিকি খুব সুন্দর খেলা রাখেন। তোকে, তোকে। খুব সুন্দর। দেখা যাক। বিশু খুব সুন্দরভাবে বলকে ক্যারি করছেন। খুব সুন্দর বল রিসিভ করলেন, বল। আবারও সুন্দর করে খেলা চলছে মাঠে, দেখা যাক। আবারও কোরইমুড়ার পায়ে বল, খুব শট, খুব সুন্দর কালেকশন গোলকিপার। দর্শক খুব একটি মনোরম খেলা দেখতে পাচ্ছেন। তার সাথে ইঞ্জাম, ইঞ্জামে হাত ধরে, দেখা যাক। আক্রমণ, ইঞ্জাম খুব সুন্দর করে এগিয়ে যাচ্ছেন, দেখা যাক। খুব পাস। দেখা যাক, খুব ভালো ডিফেন্স করেছেন আগরতলার। দেখা যাক কি হলো। খুব সুন্দর ইঞ্জামের পায়ে বল এবং তার সাথে গোল পোস্টের বাইরে দিয়ে। দর্শক খুব আনন্দ উপভোগ করছেন খেলাটার। হাত তালি দিচ্ছেন এবং আরো আরো করতালি প্রয়োজন, তাহলে খেলোয়াড়রা আরো উৎসাহিত হয়ে আরো সুন্দর সুন্দর খেলা দেখাবে। খুব সুন্দর আক্রমণ করার চেষ্টা, দেখা যাক, তার সাথে আউট। আগরতলার থ্রো, দেখা যাক, আক্রমণ করার চেষ্টা, কিন্তু ইঞ্জামের ভালো ডিফেন্স, ক্লিয়ার। আবারও আক্রমণ কোরইমুড়ার, দেখা যাক কি করতে পারে কোরইমুড়া। খুব সুন্দর কর্নার থেকে সোজা কর্নার। দেখা যাক। কর্নার। Khna da, saimi ang ta kono. Ang tamni sana ang sana. Football. Dare khoroksa lai ri phai khe jatra khai share khai bai khe norok jotono je oro tongnai rok oro khe je naini kiri zero views e. Ang ta khaya do. দেখা যাক কি হয়। খুব সুন্দর। Commentary khaiba kebo khwnanai kwrwi, commentary khaiba kebo khainai kwrwi, match bo nainai kwrwi. খুব সুন্দরভাবে ডিফেন্স করছেন কোরইমুড়া। Abo Koiramura ni yago ball. Tak defense khaisani waisano Agartala ni yago ball. Waisano bui ri hoka waisano saka o tamjani wngwi rikha. Half time. Half time wngwi kha tabuk, hwnkhe tabuk swrapjak bagwi rest da khainai ta. O nai dorshok nai phaikhe nwng khoroksa non bel hambai nwng nai phima bagwi. Nwng share khai rwkhe dari phama sabas like rwma. এখন বিরতি। Nono belai hambai maro. Homai no tai nai phiro. Nwng belai khe sao khe. Sabas dorshok ek like bai phirok nai phai. Like phirok ja? Phirok nai phai. Twi rok ridi, twi rok ridi thani bongno. Jol botol koi? Bikram da. Jol botol. Idi our responsibility. Tara to tara. Tara responsibility. So. Tinta chance ekdom easy, tinta chance. Je golden chance ekta to sob ekdom easy, eta shudu chance. হ্যাঁ? আগরতলা খাইবো। শুধু এদিকে কর্নার যে আছে না, কালো ছেলেটা, তে যদি একটু স্ট্রং হইতো, এতক্ষণ একবার তো এনে পুরো ফ্রি পাইছে না। পুরো ফ্রি, একদম ফ্রি। কেউই তো নাই এনে। Ang da malik. Khela choli tongo, naiphaibai de, norok yang jora team tong hwnkhe phaibai de, takhun jora tongkho, norok join khaimano takhun, norokno waisa semi final ba kari mano, norok oro team aswk norom norom phaijak, norok nukha khe hai ma mwnwiya, norok naiphaibai de, Santi Bazar pai, omo wngkha location wngkha Pekorjola Higher Secondary School, Pekorjola Higher Secondary School ni playground o norok jotono phai naiphaibai de, oro khela mankhe ros ros tongo, kebo goal rimya tabuk soman soman chol tongo. তিনটা গোল হইছে একদম। তার তো পাইছেই না, আর তো O sam hambai dorshok phaima bagwi nono, nwng kaisa like ri gari hwnkhe nono tabuk rest chol tong kisa joran bagwi. Tabuk norok like ri khana tabuk khela choli ri nai. Ha? Tabuk khela thaske ko tabuk rest nai tongwi borok. Hambai nono dorshok. Tei srapsa pore no khela choli nai. Iko yang iko Messi nari ko. Nari ko. Tai ta Messi, tai ta phai bor retirement ta bo sin para hai guri tong phaio. Sin para guri tong pho. Tai srapsa no khela choli nai. Norok yang jora norok para o kebo thwng kwrwng football rok tong hwnkhe norok phai mano. Aske oro team norok norok phaijak. Norok ke market no manai. Norok win se wngwi thanai oro. Norok haino final o khanai. Phaibari onek team kom ko, tak phano join khaimano sujok tongkho. Nwng a tai like phirok na ba, gari like ta kaisa gari. Gari ta phirok na ba bo, sab theke saya ang. Bo saya. Like ko kisa comment rok khai gari. Like gari aro kaisa ko, hai like ko. Focus on your arkinga. Like, like. Thank you, thank you, thank you. Like, like, srapsa pore mo khela choli phinai. Norok naimano o jaga norok o channel o subscribe khai norok. Norok o jaga daily no channel norok live stream naimanai khela riba. Khela ni live stream naimanai. Half an hour-এর পর আবার o channel o norok share khaidi. O jaga half time পর্যন্ত বোথ টিমের গোল সংখ্যা 0-0। যদি 0-0 ভাবে চলতে থাকে, norok channel o subscribe khai tongdi, norok daily no o jaga Pekorjola Higher Secondary School ni playground ni norok o jaga daily tao tini simi tournament cheng o jaga inauguration choli tini. Hwnkhe tini oro khela winner নির্ধারণ করা হবে। আমরা দেখতে পাচ্ছি দর্শকবৃন্দ মাঠের চারিকানায় পরিপূর্ণভাবে রয়েছে এবং আমাদের মধ্যে যেই খেলাটি চলছে, আগরতলা একাদশ ভার্সেস গড়িমুড়া একাদশ। Khela chengna nai tongkha, nai tongwi thaske nokno aswk camera bo hamya bo nokno aswk তার জন্য phunukma gala kaham khe norok jora subscribe khai like rok bai rekha khe ar YouTube ni rang lam bai nokno mobile kaham iPhone rok bai norok no phunuknai. Iko bui ri ha waisano Agartala team bai Koiramura, tini Agartala team bai Koiramura thwngwi tongo. Ta Agartala ta Koiramura begi shot swpraknai. Waisano nangthor. আজকের আমাদের যেই খেলা চলছে আগামী দিনগুলোতে সেই টাইমে খেলা হবে। President koibo, president. Tena sob kore, match matching eta. Ei kota Koiramura ni yago ball. Half টাইমের পরেও কিন্তু দুটো টিমের গোল সংখ্যা 0-0। মাঠের মধ্যে দারুণ খেলা চলছে। Agartala rok bui rohorjak, Koiramura ni head rwlaijak tabuk. Iko Koiramura bui rohorjak waisa. যদিও বেশিরভাগটা সময় বলটা মাঠের মধ্যেই ঘোরাচ্ছে, মধ্য মাঠে। O mayo, Agartala team ball waisa phlapjak lai thangjak. Agartala team ni yago ball wngwi tongo tabuk borok. Ei tamjani khairi basi tamai rikha. O foul rijak referee bai, dagarma bai yak bai da dagar di hinwi sajak borok. Tabuk borok. Agartala team waisa no thaske. Hello. Kuri aro ma. Tu gala. Aske disa. খেলা কিন্তু দুর্দান্ত খেলা চলছে মাঠের মধ্যে। Agartala team rok waisa tlangjak. O mayo, waisa no begi shot nukha haini hai. Khela aswk interesting choli tongo. Norok jori phainai phainai hwnkhe Pekuarjola Higher Secondary School playground naiphai mano. Omo location wngkha omo Gulagati gana o. Santi Bazar hwnjago. O jaga Pekuarjola Higher Secondary School o দ্রুত গোল দেওয়া যায়, তত তাড়াতাড়ি Bui rwkha o Koiramura team, Agartala team yago ball. Tabuk waisa Koiramura haini swprak rwkha. O mayo, tamjani no tabuk ball dangno o defense khaipaikha Agartala team. Koiramura wngkha kuphur do. Hwnkhe Agartala hwnkhe blue team. Waisa no rwkha tamjani kuno henya. Rwjakliya kusmano ang. Tai kisan bagwi se goal wngnani. গোল। পিলারে লেগে গোল হতে থাকা বিরত। Abo haino Koiramura rok Agartala, Koiramura rok corner buna nai tongjak. Corner bui rohornai Agartala, Koiramura team. Koiramura bui rohornai, waisa goal liya, waisa defense khaikhe Agartala team bui phirok bui rohorkha. Ei head rwkha tamjani phirok. Agartala team yago ball. সেই সঙ্গে প্রতিহত করতেও Tagri tong kona di kono rok nai mano. সার্থক হচ্ছে, আবারও এগিয়ে যাচ্ছে আগরতলা এফসি, চাচ্ছে গোল। Agartala team yago ball. সুযোগ তৈরি করছে। Offside rijak kha. Tam pungsa tam lori se bo. Tam lori hak kwlwi o. Iko. Hamjan lori o. Ni vibration o. Eko tabuk Agartala team yago ball, tabuk pass khai tongo borok thaske, goli phasing phirok dala dala borok, goal riya dala riya, oh, tai kisan bagwi, oh. Offside rijak kha. Offside rijak kha. Hello. Kisa blur chol da. Nono nakar sana. 0-0, tabuk sek jora kebo goal rimaya kho. Belai naithothok khela thwngjagwi tongo Agartala versus Koraimura. Agartala te hani defend khaitene phirok. Agartala ni team tabuk ball thoi tlang thangjak. Goal khainani sombhabona bisi. Lagi lagi na tabuk bahai. Offside. Offside. Belai naithothok khe ball pass khai rohormani. Koiramura team hani saka o Agartala team defense khaitene. Manliya. 90%. Hai ball tabuk manphika Agartala. Agartala ni team. Agartala team ball mankha tabuk ball soi tong. Agartala team goal ri oka. Agartala team. Koiramura team, Koiramura team rok waisa. Sabo goal kha, nukliya mokol thik saka hai se ma tongsu. Koiramura team rok waisa bokhorok rok laijak tabuk tam wnglai nai hwnwi. 99, 99. Tahaine bui rohoka Koiramura team shot sitra bai. Waisa shot sitra bai nangthari homoni waisa goli waisa par wngwi thaka. Gabe narlia goli ulo corner romjak hinwi. Tao bai ki shot bunai borok. Nai tongdi ko. Belai naithothok khela tini thwngjagwi tongo Agartala versus Koiramura. Koiramura. Kabui rwkha, begi shot, waisano Agartala team bo. Oro pass khailai tonglai thaske. Haina Koiramura team yago ball. Koiramura rok pass. Thaske thwngwi tonglai borok. Ball soi twlangkha, twlangkha ball, kintu phiya ball. Ball khaidi kono rok, pass khailai ball thaske tonglai, haina goal rwjani waisano. Thaske waisano. Ball pass khaimani phiya ball sekjakha. Haina hai tabuk. Ball twlangwi segwi thangkha, haino hai ball sekjakha. Nailainai chwng tabuk tamo goal wngnani sombhabona bisi goi. Hem, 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 hem. Referee ni call, hem. Foul, foul, betlai bahar ma bagwi foul hwnwi. Hemya, foul se. Foul rijakha, betlai yakung tisama bagwi. Yak dukhu mankha bo Koiramura ni team khoroksa. Norok jori naiphaina hwnkhe tongo Sandi, tongo Pekorjola Higher Secondary School ni playground naiphai mano. Omo location wngkha Sandi Bazar o no school mat. Naiphai mano. Jori norok aswk naina muchung hwnkhe o number bai contact khaidi, nokno sairina 9233760604. O jaga norok contact khaidi, nokno ang location share khairi hono. Tabuk haino foul hwnwi tabuk Agartala team rok ball manjak. Tabuk buya kho tamjani problem wngwi kisa. Player. Like, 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 like. Hambai je nai tongnai rokno aswk nokni precious time rokno norok aswk khe kaham khe norok jora rwi tongma bagwi tabuk tamjani bong player khoroksa wngjak, tamjani dukhu manjak. Tabuk haino riyojak waisano wai. Bwsak sa waisano goal romjak tabuk goal. Tabuk haino. Haino hai ball mano. Defend khai borok bui rojak. Oh. Offside. Change, change. Change, change. Oh, haino hai borok Koiramura rok begi shot buthani watao. Haino hai tabuk haino hai ball. Agartala team yago, Agartala team yago. Agartala team bai. Tabuk ball manpikha Suken, Suken ni yakni theke segwi twlangkha Agartala ni team no borokni. Goal post buna naimani kintu mistake wngwi goal wngliya. Oh, nice. Oh, kuchuk twi bui rok ma bai goal wngliya, hwnkhe dui goal wngkha mo. Tabuk Koiramura rok 0, borok 0, hwnkhe Agartala rok ek goal rikha Koiramura rokno. Yangni ball rohormani bagwi volunteer rokno koinai. Hwnkhe ball rihokha borok kaisa tabuk goal par wngwi thaka. Ayang na habai volunteer rok thangbai de. Oh, goal, ball sok paijak. Haino tabuk wngkha begi shot swprak sinai. Wngkha Koiramura rok. Tamkha out khai rikha. Goal wngliya ta kisa bagwi. Change, change, change. Tak change wngwi tongo eko. 11 number out wngwi thaka. Wngkha nosto sore. Abo samni change wngba. Thangsa, thangsa. Kongkal bo thwngwi torok. Kokotek. Koiramura rok ball mankha, kintu ball wngnani sombhabona, kintu ball bukha, kintu ball bukha, waisano out wngwi thaka. Kintu ball sorry, sorry. Nokno belai naithothok khela tini thwngjagwi tongo Agartala versus Koraimura. Agartala rok ek goal wngjak. Ball out wngjak, Koiramura rok 0. Norok naiphaina khe naiphai Pekorjola Higher Secondary School playground no. Je nai tongnai kisa like khairbai gede. Hwnkhe khusi wngnai norok tei thaske ba phunuknai. Ball shot bukha Agartala ni. Je nai tongnai tabuk bui rojak Agartala team, Agartala team yago. Tabuk Koiramura team yago, waisano out wngkha. Ball out wngkha. Saboni. Oh, Koiramura team ni yago ball, ball throw khainai, Koiramura, Koiramura ball throw khaikha, Koiramura team yago ball. Kuno ya, rijak liya. Ball sekjakna naimani segwi manliya, belai naithothok khela choli tongo tini. Agartala versus Koraimura. Agartala 1-0 goal bai agukjak tabuksa jora. Khela belai naithothok. Bui rok kai ko. Haino hai khela ball mankha Agartala team. Sab, sab, naithothok khe ball bui rok kha, kintu Agartala team yago, Agartala team yago ball. Agartala ni team. Bui ri ako bacha kusuk khe. Ball box o sogwijak, belai naithothok ball, goal wngnani sombhabona, kintu goal wngliya. Referee ni basi bajirwi. Basi, basi. Ball bo out wngjak. Jol, jol, jol. Khoroksa thwngkwrwng hai hai injured manmani bagwi mat bisingo medical team rokno rohornani baidho manglaiokha. Tinini khela belai naithothok khela thwngjagwi tongo Agartala versus Koraimura. Agartala 1-0 goal. Tamjani Agartala team waisano goal rino dagari ma bai khorokno waisano puta puta wnglaijak hao, waisano ha bai kichilaijak borok. Jorani bisingo 0-0 bai tongmani haino hai. Mobile ba hamya ba aswk zoom rok bo khai phunu manglak nongno. Jora jora norok aswk mobile kaham o bwskango naina rok muchungo norok subscribe khai like khai rwdi. iPhone rok pai tournament. Deoghar playground o thwngjagwi tongo. Jora norok subscribe rok khai khe se YouTube ni rang rok ma kha. iPhone rok pai phunuknani Samsung Galaxy S20 Ultra rok. Chini khela schedule khwna off tongnai. Ar 22 tarigo haino hai khela jaknai. 22 tarik ni simi continue khela chini mato cholinai. Khwna salsa. Iko Koiramura rok begi shot bulaijak. Wngkha tabuk Koiramura ni yago ball. Ball manukha Koraimura. Ani kok le tas khwnaliya na norok. Jora Koraimura ni anchor ni mang khwnai tongsina kes kes khe mic bai. Out. Hol rijakha, iko, yango khela choli tongo. Yellow card rijakha. Do kisa je nai tongnai rok like ri bai gari. Chini FM no football tournament no kebo ongshogrohon khaina muchungkhe se tebo motivate wngnani, motivate wngnani se tebo chini young generation rok chwng tebo active wngwi omo khe video rok, omo khe kebo kamini video rok tebo sagwi chwng jaga jaga thang khaimani norok like khe se norok support khe se tebo motivate wngo. Tabuk young generation rok onek borok no football no karwi tebo hamya lama o thangwi Agartala team ball, tabuk chini Koraimura ball mankha, bo kintu kwlaijak, Agartala team, Agartala ball, bo Agartala ni team ni yathego ball, tabuk ball sekmani kintu foul, foul. Sombhoboto foul. Belai naithothok khela thwngjagwi tongo. Bigoto prai onek bosorni ulo yagulo tini haino hai chwng Pegarjola playground o football tournament upobhog khlailai tongo. O khelao tabuk sok jora participate khai tongnai rokni Ayang o foul hwnwi mankha Agartala team rok. Wngkha tabuk buna nai tonglaio Agartala team. Chwng nuklainai 22 tarikh ni simi Agartala dui rok waisa kuchuk khe. Tabuk Agartala team rok goal ri mano. Tabuk sai mano. Riyokha waisa no Koiramura team no, Koiramura team. Corner mani thaka tabuk borok. Koraimura. Agartala team 1-0 goal bai agukjak tabuk sok jora. Zoom khai phunukha bo camera ni quality o tournament o jara ongshogrohon khaina hwnwi tongnai rok jati jati khe chini committee iko nari hai rok wngwi thango. Ni je contact number rijak tongo ba committee ni je sodosyo tongo borok bai contact khaiwi norok norok ni bumung video, video clear wngya. Obo rok hwnkhe chini youth rokno demotivate khaio. Chwng tabuk youth rok onek lama hamya tai dige thangnai, thangwi tongo. Agartala 1 gole egiye ache. Chwngno support khaina bagwi norok support khaikhe je chwng jotono youth rok chwng motivate wngmanani, tabuk norok kisa 100% paithaka. আগরতলা এখন গোল দেওয়ার সম্ভাবনা বেশি। পায়ে বল, পায়ে বল। আগরতলা কিন্তু না, না, গোল, গোল, বল এখনো খুব হাডাহাডি লড়াই চলছে আজকে। আজকের টুর্নামেন্টের উদ্বোধনের দিনে খুব সুন্দর খেলা উপভোগ করছে মাঠে ভর্তি দর্শক। আজকে বল, বল কিন্তু পায়ে এখনো আগরতলা টিমের কাছে। বল পেয়ে গেল কিন্তু না, বল, বল চলে গেল কর্নারের বাইরে। Norok khwnai tongma khna, anchor ni kok mangsa khwnai tong sio haino. Kes kes khe haino mic bai. Ang kunsa sai manliya. Ang dorshok rokno entertain bo khai manliya. Offside wng, offside wngkha, offside. Offside. Dita bo tam nokha sagoro phone to. Kok tau. Bui rioka Koiramura team. Koiramura waisa khakla bai receive khaisa. শেষ মুহূর্তে আমরা চলে এসেছি। Bui rioka naidi ko. এই পর্যন্ত আগরতলা 1-0 গোলে এগিয়ে আছে। Koiramura team waisa goal waisa goal rwna phaising thang tongo. এখন বল এখন করাইমুরা, করাইমুরার পায়ে বল, করাইমুরার পায়ে বল, বল গোল হওয়ার সম্ভাবনা আছে, কিন্তু না, বল বাউন্ডারি বাইরে চলে গেল, out, out. Amo kisa football rogo interest tongma ba ang bo hai nai hai khe rok nokha saka rok chak jagwi tongo. Ang bagwi nakar sano. এখন শট নেবে আগরতলা টিম। Misol, misol, misol. Agartala team shot নেবে। Eko ko misol. Shot নিল। Askar rwngya haikhe chance mankha. বল পেয়ে গেল। Oh my, blur wngwi sakna hala. বল পেয়ে গেল আগরতলার পায়ে বল। কি হতে পারে দেখি, কিন্তু বল গেল, গেল। না। বল একদম শক্ত পায়ে একদম উড়িয়ে দিল। একদম শক্ত পায়ে উড়িয়ে দিল বল। Agartala team yago ball. Sukhen, সুখেনের কাছে বল, পায়ে বল। দেখি কি হয়, কিন্তু খুব সম্ভাবনা গোল হওয়ার, খুব কাছাকাছি গোল বক্সে বল চলে গেল। না, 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 ফাউল, না। Foul na. Ei anchor. Anchor besi kotha koijache. হ্যাঁ, শট নিল করাইমুরা টিম, কিন্তু বল পাঠিয়ে দিল একদম সাইডে, কিন্তু পেয়ে গেল আবার করাইমুরা। Chini yang ni anchor Bangla mantwi maya tei hai tamjani announce khai tongkha. না, ওখানে সঞ্জয় দেববর্মা বল পেয়ে গেল, আবার out. Chini anchor tamno Bangla mantwi maya tei announce khai tongkha. Akon buji maliya tabuk Agartala team begi shot manjak. Oma blur wngwi thangkha. ম্যাচের অতিরিক্ত টাইম বাড়ানো হয়ে গেল 3 minute. Bui rioka tamjani. বল শট নিল আগরতলা, আগরতলা টিম বল পায়ে, কিন্তু দেখা যাক কি হয়। গোল হওয়ার সম্ভাবনা ছিল, কিন্তু না, খুব সুন্দর করে ক্যারি করে নিল আগরতলা টিম। খুব সুন্দর শট দিল, খুব সুন্দর শট দিল। দেখা যাক, দেখা যাক কি হয়। অফসাইড। দেখা যাক, না, অফসাইড। অফসাইড। গোল হওয়ার সম্ভাবনা ছিল, কিন্তু না, অফসাইড হওয়ার কারণে বল পেয়ে গেল আবার। Referee ni swkang ban ja ang se nugo, খুব সুন্দর করে শট মেরে দিল। Offside rok saimaya. আবারও, আবারও বল আগরতলার পায়ে। Koiramura ni yakung ball, tabuk. Koiramura tabuk Agartala team manjak. Koiramura. আমাদের একজন Agartala team কমিটির সদস্য রুশন দেববর্মা কমেন্ট্রি করছেন, লাইভ টিভিতে কমেন্ট্রি করছেন, ওনার চ্যানেলে গিয়ে আপনারা সরাসরি দেখতে পাবেন। আবারও গোল হওয়ার সম্ভাবনা, না, কিন্তু বল চলে গেল একদম বাইরে। Chini anchor tamni Bangla jani chaya tei tamni sayo bai kha. Ang mung rok na bai. Bo ponjo support khaio, ang channel no support khaijak no bo. Shot নিল করাইমুরা, করাইমুরার দলে। Koiramura team bui rojak, Agartala hapeno, Agartala. Boro pass khaina rwngya, Agartala team yago ball. Tao goal na phachi thangwi tongo boro. বল। কিন্তু offside, offside. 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 Shot নিল করাইমুরা। Agartala team yago ball. Abo Agartala team yago ball. বল করাইমুরার দখলে ছিল, কিন্তু না, এখন আগরতলার পায়ে বল। দেখা যাক আবার কি হয়, গোল হওয়ার সম্ভাবনা, নিয়ে গেল বল সোজা, কিন্তু না, আউট করে দিল। Chini volunteer rok bo onek active. Pa yak yong khaisuk hai ball twi mongno belai hambai. Dui jona na jora. Dui jona phan nari mano. Hapheno dui jona no belai khabai, chini khabai barkhe chibai maya phoro tai belai hambai maya phoro. Norok aswk khalogwi norok chini khela no naitongma bagwi. O dui jon naitongnai like ri kha khe tei অন্তিম পর্যায়ে সময়ে অপেক্ষা চলছে। আগরতলা 1-0 গোলে এগিয়ে আছে। MLA sino hono. Belai naithotok khela tabuk sek jora Agartala team 1-0 gol. Offside jaga tao khainai. Offside. Dele. Abo bui ro ro boro. Koraimura. Koraimura tabuk sek jora khub pisiye. Borok ek rwna bagwi onek chesta khai tonglaio Koiramura rok. Agartala rok khe ek goal rijak. Hai ball Agartala ni yathego goal, ball manmani kintu Koraimura bui rohoka. Belai naithotok ball kintu goal wngnani sombhabona tongo tabukbo. Tabukbo goal wngnani sombhabona tongo. Ball bui rohoka. Henry. Khela ses. Khela ses. Agartala team rok haikhe no paithaka. Norok jori naina khe 22 tarikh o phaidi. Tinini o khela no Agartala versus Koraimura. 22 tarikh o phaidi. Location wngkha Pekwanjola Higher Secondary School playground, Santi Bazar gana o. Norok jotono phaibaidi, naiphaibaidi. Kwplai wngkha. Khela, khela boddo tongnai. Agami 22 tarikh ni simi haino 3ta ni simi. Hambai, nogo belai hambai. Naidi Agartala team jersey. Nokno jotono belai hambai. Norok paithak puilan simi paithak jora soyaswk nai tongma bagwi. Norok belai hambai. Ta chini live no off khairsinai. Hambai. Bye. He, bwsa comment thas khaikha.